Wall Street компаниясына келгеніме бір айдай болды. Осы бастапқы этап екі апта оқу алдым, оқыдым, білім алдым. Содан кейін реальный счет аштым. Бір аптаның ішінде мен 30% жетістікке жеттім. Сол осы Wall Street компаниясына өте қуаныштымын. Әсіресе мен ұстаз Ғазизге рахметімді білдіргім келеді. Соның арқасында мен өзімнің жетістіктерімді жүзеге асырдым деп есептеймін.